Pemberitahuan di urang. Masuk YouTube kawan Ken. Ini produser kita, guys. Instagram ya. Instagram live. Acara, tapi biaso aja kan. Iya. Menyenangkan Indonesia. Urang mano nak? Janganlah kau tinggalkan diriku, takkan mampu menghadapi semua. Hanya bersamamu ku akan bisa. Kau adalah darahku, kau adalah jantungku, kau adalah hidupku, lengkapi diriku. Oh sayangku, kau begitu sempurna. Oke, ini produser kita ya. Tadi urang mano nak? Cal tu ah. Tu urang mano tu dah? Ntar berangkat ya, Pak. Cik, Pak. Al, Al tadi lah. Takkan mampu menghadapi semua. Pertama, Bang mana? Lain. Oh, itu siapa tu? Cari ya? Cari, Bang. Macam eh, Bang. Nah, aku cabang ah. Assalamualaikum. Kau adalah hidupku, lengkapi diri. Aku kreatif balik layar tu orangnya ya. Kali ko. Kalau ko Black ID. Ya, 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 ya. Lagu Min mantap. Iko dak mana? Takkan. Iyo, budi lamo, mai. Iyo, budi lamo, mainkanlah budi lamo tu. Onde, onde, iyo, budi lamo, mainkanlah budi lamo tu. Tambah kilek kudo balang, pacuan dari budi lamo. Urang maliek lai sanang, konon ko pulo awak nan punyo. Urang maliek lai sanang, konon ko pulo awak nan punyo. Onde iyo, budi lamo, mainkanlah budi lamo tu. Onde, onde iyo, budi lamo, mainkanlah budi lamo tu. Kudo kancang nan dilaju, ko dilaju lari manduo. Onde. Dari Padang. Banyak naga di kini, babaju kensi, pakai rok mini, kok alih mato, baju kuabi, bibi bagincu bawarna-warni, balayang darek, lenggak-lenggoknyo, bujang maliek, paniang kapalo, tando lah lupo adaik agamo, lah bagaya urang badoso. Oi anak gadih nan jolong gadang, jan dituruikan bagai. Tando adaik di ranah Minang, harago diri jan sampai hilang. Ayah jo bundo Jan tapadayo, harato hanyo mambuek lupo. Jagolah anak, jan sampai lupo, sasakudian indak ba. Anak gadih nan jolong gadang, jan dituruikan urang. Jago. Duduak siko, ah. Tu ndak, di tangah-tangah lah, Tan. Piang. Ah, bisa Mas ambiak kursi lai. Sinan tu ambiak, ah. Heran tak? Anai-anai tabang ka rimbo, iyo alah tibo di rimbo mamakan padi. Ati uda kanai mintuo tibo. Sampai sakali. Kok ka berang-berang lah, kok ka banci-banci lah, namun adia ka den awai juo. Kok ka berang-berang lah, kok ka banci-banci lah, namun adia ka den awai juo. Iyo alah. Iyo bana ati den kanai mintuo tibo. Kironyo jando lakek sakali. Kok ka berang-berang lah, kok ka banci-banci lah, namun adiak ka den awai juo. Kok ka berang-berang lah, kok ka banci-banci lah, namun adiak ka den japuik juo. Lah lamo nak main git tu, Mas. Si Mas, si Mas. Jerry Dermawan. Merek Padang. Fall Black, Fall Black. Fall Black, bro. Akun bisnis wak ko, samo-samo alumni SMA Sawaleh. Oke, nanti di-follow back ya. Jangan lupa nonton, kita lagi live di YouTube, oke? Lado Ijau, Sarok Kuaci. Bajanji arek bakato bana, di sinan dulu dia bajanji, bajanji arek bakato bana. Simpang lah tigo bakabun laweh, indak pueh dia mato mamandang, ati nan Kuat lu, ah. Sap, sap. Ada video itu kan disimpan-simpan video live tu. Welcome back to my channel. Masih bersama kami di sini, Raja. Adiak jauh di rantau urang, pulanglah adiak. Kocak doh. Kenapa kocak sih ini? Kocak am. Anak tadi. Tapi baso Japang eh. Jan baso Minang eh. Yang aslinyo. Hei, hei, hei. Iko lagu lah jadoli, lagunya enak sekali. Sambil manari, ikuti lagu. Kama lo pain. Sakit tadi lah nyo. Bang, mana yang Iko lagu Raja Doli, lagunya enak sekali. Bagoyang sambil manari lagu ini. Kisah Samsudin kito lanjuikan, datang dari kota Medan, di untuangnyo parasaian, di jauah kini nyo badan. Bapiduak badayuang sampan, sansai di ayun galombang 79, barubahlah nasib malang, tabangkik batang tarandam. Hei, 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 hei. Mamang Tuhan Maha Kuaso, sayang bana ka umaiknyo, asa rajin bausaho, rasaki kan datang juo. Kok sumbayang usah lah lupo, badoa jo bausaho, bazakat jo puaso. Ka guo, kito ka guo, Samsudin kini basuo, jodoh sanang kayo rayo, umua 72, di sinan nyo bakarajo. Hei, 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 hei. Mandeh angkek nan di jauah. Kito caliak lah kalu ado yo kariang, caliak deh, ha. Oh. Oh, caliak deh. Merek Padang kah yang minta di-follow tadi? Atau undang lidah, kalua di pemberitahuan urang, nak? Kalua, kalua deh. Wak uleh, nak? Dia undang kah? Oh, iyo. Lah, lah, kalua. Oh, lah. Bisa, bisa jadi. Banyak urang mandum iko, cak. Urang lah sempat mandum mungkin lai. Jam bara hari? Urang karajo. Urang karajo. Hari siap hujan. Hei, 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 hei. Sik. Mamang Tuhan Maha Kuaso, sayang bana ka umaiknyo, asa rajin bausaho, rasaki kan datang juo. Kok sumbayang usah lah lupo. Ini MN bergabung. Halo, yang mau request silakan. Samsudin kini basuo, kita lagi live juga di YouTube Sarok Paci ya. Umur 72, di sinan nyo bakarajo. Hei, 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 hei. Yosi Jampang jago Betawi, rang bagak zaman kini, walau bagak takuik bini, basamang Samsudin kini. Nomor satu di tanah Betawi, mambuek pucek kompeni, musteringnyo buru lari, 50 nyo cari. Kini lah maju si Jampang, Salusin ka Kota Bantang, tampeknyo di Tanah Abang, 12 kadai Jampang, Samsudin hatinyo sanang. Hei, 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 hei. Si Jampang kini di dalam hati, amek 16 peti, alun ado buah hati. Lah ditanam padi, ditanam, ditanam apo juo, kawin taun 66, nan anak alun ado. Samsudin bujang tacelak, nyo angkek manjadi anak, Samsudin lansuang talonjak, aia matonyo tapacak, kini tingga di rumah rancak. Hei, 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 hei. Hitoria sasuku sarasatoki. Cibuno cisasau. Sirimosita. Arata utara. Kano hajite. Sinji masyau kokoro kara. Nagare yuku hibiso no nakare. Kawari yuku mono o sijite. Yuruganai mono tada hitosu. Anata wa moi wa kawaranai. Nakanai hitoshi hitoyo. Nayameru yorokobi kanji yo. Asik. Kiga sukeba. Nayam nawai. Anata taisetsu ni omowo. Oe moto dori joda. Asik. Anak tari, ai tate, ai tate. Anak tari, ai tate, ai tate. 夢で会えたらどこへ行こうか。あなたがいればどこでもいいよ。Tesate dadi lamak, pakai katupek. Dibae tambuak ciek, makan barampek. Tesate dadi lamak, pakai ripik. Liriknya kita nggak tahu, guys. Kalau tahu mungkin udah wow, wow dua kali. Oke, bagi Bang Caam mau request, silakan Bang Caam. Ada orang mana sih, nah? Padu. Padu mana? Tarangang-langang batabuih mangkonyo rami, di kanduang tadanga sanang, batompang badan kami ka ladang balilasandu. Balirang mudo-mudo digoyang mangko dikaruak, dicaliak pulo angkonyo batanang manjago. Sansai den, malang den. Oke. Buka juga live kita di YouTube ya. Indak sanang di kampuang marasai badan, kama badan kama tenggang, lagu iko kacau bana, onde di kanduang, oh. Cek. Rumpuik saruik. Nasi rang kapau, cubadak jo samba randang, tadanga adiak maimbau, oi adiak capeklah pulang, 40 datang. Sansai den, malang den. Sampai tangan dong, Bang Pin. Lagi live di YouTube kita nih, Bang Pin. Rumpuik saruik panjang lah baa, panek badan manangguangkan, kok iduik sanang lah baa, panek badan manangguangkan. Yati, onde di kanduang. Oh, kita lagi live di YouTube juga, Nur Hilda Yati. Bakambuik nang mudonyo, di usah kasiang mandalam, caliak pulo angkonyo. Sansai den, malam den. Batik urang mano, Liun? Pagi, pagi. Bisa dical lah. Bisa. Sudah minum. Ndak bisa. Ndak bisa. Batik urang mano, Liun? Batik, Bar. Oh, iya. Gua ndak tahu dah, Liun. Ya, kan lah, kada. Buli urang ko rami manon. Kalau ndak jel, kurang lari-lari je dari tadi. Lai manon ndak bertahan tu. Tadi, Pak, tigo kali kandu dah selesai. Tigo kali dah selesai kandu dah. Dah karena lah suara aku dek. Dah selesai, dah, dah selesai video tu. Mati saya bawa ada dek. Tapi anda selesai ni, bilang dia jumpa carui. Si Azu ko nyo sering, ya. Lagu-lagu min tu. Andes, si Andes, ado no. Itu kan dulu selesai tu. Udah sering Andes ko. Ya, amannya tu, saya sering, apa-apa. Kini tiado babintang, angin malam dingin mambaluik angan. Hanyo bulan ka tampek denai batenggang. Rindu ati ka maikankan. Adiak surang jauah dari pampangan, antah bilo maso kito ka batamu. Janji-janji nan lah samo kito garam. Baduo urang mano, Mak? Sabiakan babungo layu. Bego, adalah. Bego. Bisa jadi dah. Tak bisa dical doh. Lah, urang bego. Iya, nah, urang pertama. Bayang bulan manari, sore subayang adia den kini. Gadang ja. Jikok adia lai maraso rindu, kirimkan salam jo angin lalu. Gantuangkanlah rindu di awan biru, buliah sanang kito marindu. Sangajo duduak di sini tadi, kita, Mang. Jauah dari pandangan, bilo maso kito ka batamu, janji-janji nan lah samo kito karam, usah biakan babungo layu. Dingin-dingin hati, samanjak dia tiado di sisi. Bayang bulan manari, saraso bayang adia den kini. Jikok adia lai maraso rindu, kirimkan salam jo angin lalu. Kado Rindu Keringat. Selamat datang, Bang. Mau nyanyi lagu Minang dulu, Bang. Awan biru, buliah sanang kito Ani. Ya, datang sehat tu, Bot. Ani minta bergabung. Next. Jangan gak dia orang boleh bertahan, mana nilai bertambah tadi. Siapa? Kalau Instagram harus. Harus nonton di YouTube. Hah? Bang? Gardu Induk Peringat. Maso awak, maso awak alah. Halo. Halo, Sorokaci. Halo, Bang. Ban manon, ban manon. Lai, Bang, baso awak, Bang. Hanyalah dari hati yang telah hancur. Kehadiran sosokmu kan menyiksaku. Sampai orang mati, seri lain. Ini sama lebih banyak mati. Suami ni lah, suami. Lagu Min, lagu Min dah, dah. Balik lagu Min dah, dah. Lagu apa, apa ni, Sufi Batak, Sufi Batak ni? Oke, Sufi Batak, Sufi Batak, ya. Sufi. Ulang lagi. Supir Batak sitokar kaliang, lari oto sabana manintiang, Padang lah ka Medan, Medan lah ka Jambi, Jambi jo Palembang lah taruih ka Tanjuang Karang. Supir Batak badan badago, laku baiak parangai elok, yo balain pulo jo si Caam Kaliang, walau kuliak hitam karajo sabana santiang. Tadi hari gitaro, gitar padir pamusik, adongan gitar mulak, odongan saro asik. Tadi hari gitaro, gitar padir pamusik, adongan gitar mulak, odongan saro. Sopir Batak kaliang, lari oto sabana manintiang. Padang lah ka Medan. Asik, Medan lah ka Jambi, Jambi jo Palembang lah taruih ka Tanjuang Karang. Sopir Batak sadang badago, laku baiak parangai elok, yo balain pulo jo si Caam Kaliang, walau kuliak hitam karajo sabana santiang. Gitar, gitar padi pamusik, adongan gitar mula, odongan saroha. Sadiah ari gitar, gitar padi pamusik, adongan gitar mula, odongan saroha. Nanti kita susul ya di Mentawai, Alnova Mariani. Kita bikin konten di sana. Oke? Gardu induk abang-abang. Yang mau request lagu, silakan. Pas-pasan, pas-pasan. Anak sipasan dalam rimbo, pati digolek-golek batang, nan bapasan kami nan tibo. Raso tangih manyuruah pulang, onde-onde iyo. Manyuruah pulang onde tuan. Lagu barat dia minta. Pilin bapilin tali rantai. Minta lagu barat. Sampan di muaro. Wah. Kirim bakirim indak sampai. Lama bakaduo. Almatika Sari. Hati lah mabuak yo kaduonyo. Ambilang tanti batanti, ambilang tanti batanti, tanti ambiang saparugo, saparugo sawah di kajai, sawah di kajai. Nan hilang dapek diganti, nan hilang dapek diganti, diganti indak ka sarupo, sarupo indak saparangai, sarupo indak saparangai. Dia minta lagu barat. Lagu Jepang, Jepang. One Ok Rock. Kita campuran Jepang ya. Halo Sucian Dilanda, halo Beb. Awak adik Maggie mah, Bang. Oh, adik Maggie yang di Jaruai. Ku metek ah. Metek, metek randa. Limur manon. Lam-lam sampai ka sari. Limur pur. Liut. I'm telling you, oh yeah. Oh, it's a free whisper tonight, tonight. You are my angel. 愛してるよ。 Oh yeah. 二人は一つに tonight, tonight. Day after day. この先長いことずっと。 Oh yeah. どうかこんな僕とずっと死ぬまで。 Stay with me. Lain lah urang manonton di YouTube. We carry on. Muncul Ci. What and always make you smile. Wherever you are, and always by your side. Whatever you say, 君を思う気持ち。 And promise you forever right now. Tapi Cia ndak bisa ka pulau. I don't need a reason. Oh yeah. I just want you, baby. Alright. Alright. Yeah. We carry on. Ayo nyanyi sama-sama yuk. Wherever you are. by your side. Whatever you say, give me more, more, give me more. I promise you forever right now. Konten makan buek lah, Bang. You cry wherever you are, never say goodbye. Whatever you say, 君を思う気持ち, I promise you forever right now. 僕の中でなった愛は二人にとって一番上の記念。そして訪れる日は二人にとって一番。横から愛しいと今度は。 Tegang lah. Screenshot ya. Nanti dulu Sebastian. Kurang mana? San-san saya lagi. Jadi bertahan. Walau kurang cara. Ku jadi galau bila terkenang di kau, tiok malam manggigau, Nursiah ku panggil engkau, ko makan kini lah kurang jarang. Katapang. Alah, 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 habis. Waktu abang pergi si borong borong. Terkejut abang terheran-heran. Abang belum pernah ke sana. Panjaitan. Asik. Di jalan. Iya, iya, iya. Aku ke rumah dia. Makan daging anjing dengan sayur kol. Sayur kol, sayur kol. Makan daging anjing dengan sayur kol. Sayur kol, sayur. Terkejut abang terheran-heran. Karena abang belum pernah ke sana. Ke sana. Asik. Untung datang nambun. Panjaitan. Di jalan. Iya, iya. Aku ke rumah di. Kol, sayur kol. Makan daging anjing dengan sayur kol. Sayur kol, sayur kol. Makan daging anjing dengan sayur kol. Aduh, barat. Alah, aku yang tadi. Lo bisa diam nggak sih lo? Apaan sih? Lo malah salah saja dari tadi. Apaan sih? Mengganggu gue live gitu. Apaan sih lo ah? Ganggu aja ah. Nanti gue ejang taing lo. Balik. Biarkan aku, biar ku jadi sesuatu yang berarti untukmu, tapi tidak sesaat. Biarkan aku jadi sesuatu. Halo Tasya, selamat malam, masih bersama kami channel Lado Ijau Sarokuaci. Mau request lagu apa, silakan aja. Sampai kau lemah. Ku yakin kau pasti bisa bangkit. Jangan anggap kau sendiri, hadapi tak peduli. Ingat lagi, jangan kau sesali, ada abang di sini. Ku yakin kau, Tommy Chandra. Selamat bergabung, Bang Tommy Chandra, di YouTube kita. Sultan MP juga, selamat malam. Selamat bergabung di YouTube. Ada aku My Channel, di sini. Sarokuaci, Lado Ijau Sarokuaci. Walau dia, walau dia kini telah lama di hidupmu, namun sampai kini tak bahagiakan kamu. Lupakan semuanya, oh tinggalkan saja, percuma. Bukalah matamu, Jauh selebar dunia ini. Rasakan banyak orang yang peduli. Lagi jangan kau sesali, ada aku di sini. Jangan ingat lagi, jangan. Kok gitar-gitar. Alah putuih tali, eh. Tommy Chandra. Bang Tommy nak. Bang Tommy security lo. Dah, ada kalau gabung yang ada pakai apa. Waduh. Hilang, muncul, hilang. Ah, ndak masalah, Bang. Yang penting cuai maniti. Oi Rohim, Bang, oi Rohim. Dengan cara yang kita. Jam arok nampak di bawah. Ada. Coba. Kalau armah. Koma tu, Bun. Aku kesal dengan waktu yang tak berhenti bergerak. Ingin ku berdiri di sebelahmu, menggenggam erat jari-jarimu, mendengarkan lagu Sheila on 7 seperti waktu itu. Asik, nyanyi bersama kita, yuk. Saat kau di sisiku, dan tunggulah aku di sana, memecahkan celengan rinduku, berboncengan denganmu, mengelilingi kota, menikmati surya perlahan menghilang hingga kejamnya waktu menarik paksa kau dari pelukku. Lalu kita kembali menabung rasa rindu, saling mengirim doa sampai nanti, sayangku. Yang penting gitu ah, ada tari Ramadan. Hilang ci, kalau ci kan. Awati. Siapa? Bang Tommy Chandra. Aku tak suka bertanya. Request lagu apa, Bang? Bang Tommy. Ku bakar dia yang sering. Mention, mention. Oh, itu mantap. Asik. Namun kau selalu meyakinkanku untuk percaya. Rasa curiga. Dan tunggulah aku di sana, memecahkan celengan rinduku. Dan dengan mengelilingi kota, perlahan menghilang hingga kejamnya waktu menarik paksa kau dari pelukku. Ih, itu nak macam yang pada Instagram, cak iklan. Nanti saya, orang-orang macam nonton kita dah ini hilang ci, ci, nak masal doh. Ado badu minimal batigo. Teman-teman yang lagi nonton, hilang ci, kalau ci. Request silakan, yang baru bergabung. Silakan. Nanti iklannya jangan di-skip ya. Caam. Kita bakalan upload, guys, 1 tahun yang akan datang. Iklannya jangan di-skip ya. Cek pada Instagram dah. Masa pakai suara tu, ah? Kita bakalan upload, guys, 1 tahun yang akan datang. Hilang suara itu, ah. Hilang suara. Oke, kita lanjut ya, masih bersama kami di Radio Tonggok untuk Anda. Yo. Nan suko Itu, itu mati lo HP kan? Hah? Mati lo HP kan? Tak kan? Tapi yang sulit. Takana jo kampuang. Takana jo kampuang. Jo kampuang. Kawawan. Ah, dia lah alamat. So maimbau-imbau den pulang, den takana jo kampuang. Jo kampuang, induak mantan ayah sadonyo. Raso maimbau-imbau den pulang. Den terkana jo kampuang. Eh, salah, salah, salah. Salah, Cak. Ang mah kok, ang live lo. Ado live, ah. Inyo tu. Kok guna full live, ah? Ba Rizky ko. Iyalah, tadi. Nah, serang langsung lah. Ado cau lah, live ko bagabuang je lah di jauh dulu. Kan samo banyak urang manonton tu. Kalau ado cau live, model tu cari, Cak. Itu bisa Cari, Pak. Instagram bisa jadi tag. Bisa lah. Ah. Bisa lah. Apo live YouTube? Live YouTube, Instagram tu lagi live. Cuma buek di bawah, di bawah. Di ma buek, Randa? Siko ko nak? Hah? Serah. Live YouTube, ada live YouTube. Di ma buek? Ma buek? Bang, jam korek, Bang. Baik. Eh, kolek dah. Kan, eh? Asap rokok. Ah, marusak layar ang namonyo ko mah, si Bibi. Eh, lagu hijau nggak ada lagi yang nonton nih. Wajar, hari udah mal, kita cerpit aja. Lah, dia masuk lah, pasti cari iklan. Ih. Pasti cari iklan kan. Ih. Ada 5 detik. Ih. Ih, ilalam, sorong-sorong ilam. Apa saya live suruh masuk? Ah, dan dah ada situ lah, masuk sekolah, nonton live. Ah. Nampak, nampak iklan. Jan awal. Biarlah tu. Biarlah tu, ah. Halo. Ah, sayang jemaah dah. Kalau hujan ko nak bawa lagu tu yang memanas doh gitu. Tarik, Danda, tarik lagu tu, Danda. Soalnyo soya gue jatah pop mie tadi, gue ndak bisa lo di. Sampai habis umurku. Sampai habis usia. Maukah dirimu jadi teman hidupku? Kaulah satu di hati, kau yang teristimewa. Maukah dirimu hidup denganku? Katakan yes, I do. Du, du, du. Jadi teman hidupku, Yolanda. Yo alah, yo alah, yo alah. Na, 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 na. Ambulu. Ado urang manonton ya, Bang? Jam 10 hari. Kena sajam dah ado lah ya, akhiri lah. Pas ado tip masuk. Alhamdulillah. Live wak sadang syuting ancak eh, malah Danda. Jadi dikecek iko mode syuting kami nah, ndak sabarang dipikirkan, gitu kan, eh. Mimpi adalah kunci untuk kita menaklukkan dunia, menarilah. Laskar Pelangi takkan terikat waktu. Kejarlah mimpimu di angkasa, warnai bintang di jiwa. Menarilah dan terus tertawa, walau dunia tak seindah surga. Bersyukurlah pada Yang Kuasa. Cinta kita di dunia. Salam, Kak. Selamat. Kak Yuli. Saya langsung bergabung je, cewek tu banyak orang. Selamanya. Orang malam ci kan, iya kan? Cinta. Kami juga live di YouTube, Kak. Kakak. Kakak Nai mah, Kakak Nai. Kakak Nurhilda Hayati. Kadang tak adil, tapi cinta lengkap di kita. Menarilah dan terus tertawa. Walau dunia tak seindah surga, bersyukurlah pada Yang Kuasa. Cinta kita di dunia sementara. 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 Belum. Rock Squad Sur. Rock Squad Sur. Rokok sabatang, Surya. Ari lah malam, ndak ado yang manonton deh, doh. Hilang ingatan. Ku kayo-kayo lasu. Hilanglah dari. Kayak mano Cil tadi, leh? Eh, ini lah hilang tim, Cak. Lah nonton ik pakai kawan tu, mah. Yang mano Cil tu nonton ik tu, mah. Kalah, lah masal mu dia balian nak Laponas. Dia asal. Dia Laponas. Apa ni? Asap rokok kau ni. Aduh, aku nggak biasa. Apa sih? Ah, aku benci kali lah dengan asap rokok. Buek lagu Minang, ciek. Ciek, ah. Oke, Kak. Oke. Alah gue tu. Alah gue, Kak. Lagunya apa? Pisang Tatumbuk di Ateh Atok judulnya. Patok Pasaman, Simpang Lampek, Simpang Latigo. Sampai Simpang Karolin jo Simpang Batikai. Batang, Pasaman. Ya. Ah, le yo. Andalam. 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 Cantuan Cantang. Iya. Mangga Dua. Mangga Dua. Kampuang Baru. Iya. Di ateh ko namo bukik, ah? Gunuang Rimbun. Ombak Baguluang. Ombak Baguluang. Masuk sarolah di sinan. Pesel. Mangalo ka Pesel, pai, gai. Lubuk Bagaluang. Pariaman Taranga Langang. Hanyo lah ilang. Ah, muncul lo akak ko liak. Menghilanglah dari kehidupanku. Menyala. Aku entah lagu Minang, ah. Hah? Minang. Lagu, eh? Apo se lah? Pulang lah udah. Alah galak akak ko. Tinggallah kampung. Itu pulang lah udah mah, den bayang jo gitar ko, itu, gai. Mangalo pulang tinggallah kampung ko lagu siapo mah? Oh, Salmon. Kampung. Eh, takana. Takana rantau dek Kak Yuli langsuang, ah. Takana rantau. Gunuang Singgalang, onde, lai ka manjago. Suaro ang tu randah nah, stek, ah. So, ang diam se. Ang baliak komen. Oi, mandi ka. Tinggi bana mah. Suaro ang tu, ah. Tolong jo doa. Antah pabilo onde kito basuo. Halo Renzi, selamat malam. Kita juga live di YouTube channel Ade Jauh Sorokaci ya. Mau request-request lagu juga bisa. Lagi santai-santai. Kito baduo. Basamo, ba, baduo. Are tali jo buhua. Bakarek rotan kini jadinyo, jikok tarantang. Simpang Karolin. Onde kito basuo. Lunang Elok. Selamat malam, Lunang Elok. Selamat bergabung di Lado Hijau Saropaci. Kita juga live di Instagram, di YouTube channel ya, YouTube channel Lado Hijau Saropaci. Oke, bersama kami di YouTube channel. Minang ya, Minang, Minang. Lawak, Kak, ko lawak. Lawak apa lawak? Thank you. Ah, lawak bana, itu baru bener. Lawak bana. Nampak YouTube. Cak, gua nak berani. Eh, nampak YouTube, ah. Eh, payahlah. Alah, mah. Lagu Minang dah, lagu Minang dah. Ah, gue. Pariaman, Pak. Stop, stop kalian, stop kalian, stop kalian. Alah. Ulang, ulang, ulang lah. Ko penonton terbaru ko. Sopir batasi tokar kaliang, lari oto sabana manintiang, Padang lah ka Medan, Medan lah ka Jambi, Jambi jo Palembang lah taruih ka Tanjuang Karang. Asik sopir. Sopir batak. Badan badago, laku baiak parangai elok, yo balain pulo jo si Caam Kaliang, walau kuliah hitam karajo sabana santiang. Sadi hari hitaro, hitar pagi parmuse, odongan hitar mula, odongan saroha. Sadi hari hitaro, hitar pagi parmuse, odongan hitar mula, odongan saroha. Sopir Santai, Bang. Kar kaliang, lari oto sabana manintiang. Asik, Medan lah ka Jambi, Jambi jo Palembang lah taruih ka Naiak Payang. Sopir batak dago, laku baiak parangai elok, yo balain pulo jo si Caam Kaliang, walau kuliah hitam karajo sabana santiang. Sadi hari hitaro, hitar pagi parmuse, odongan hitar mula, odongan saroha. Sadi hari hitaro, hitar pagi parmuse, odongan hitar mula, odongan saroha. Pariaman. Pariaman. Pare. Capek lah, kasih aku sini. Capek lah, lamo bana mah. Kenalin juga, ini produser yang belakang layar biasanya ya. Kasih aku sui, kasih aku sui. Produser Rizky Nanda namonyo. Ko lah gue ko Danda, request takabek gadih rantau ciek lu ah. Oh, apo mah gadih takabek di batang kayu mah. Takabek tu bakabekan? Takabekan. Alah. Pariaman tadangan langgang. Takantuik makonyo rami. Mangalo takantuik dek mangkonyo rami. Takantuik makonyo rami. Takantuik mangkonyo babau, ndak rami doh. Pariaman tadangan langgang, batabuik mangkonyo rami, di kanduang tadanga sanang, baotompang badan kami, ka ladang balilah sandu. Goyang, Bang. Di balirang mudo-mudo digoyang, mangko dikaruak caliak pulo angkonyo. Batang manjago sansai den, malang den, yo. Oi, diangkang. Indak ado sanang di kampuang, marasai badan kama badan ka batenggang. Mandeh kanduang 68. Ah, masuk dah. Sansai den, malang den. Oh iya. Rumpuik saruik panjang lah baa, panek badan manangguangkan, ko iduik sanang lah baa, panek badan manangguangkan, onde lah kanduang oi. Siku jua badannyo dalam, siku pinang mudonyo diulah kasiang mandalam. Liak pulo angkonyo, sansai den, malang den. Yo. Oh. Nasi pondo-pondo. Lasi polan, lasi polin, lasi podo. Lah bagaretang. Sikap puyuak manyarundiak panjang di mungko. maliek nan tagayuik, mangarik jakun-jakunnyo, diresek sabana licin, badabok darah lah di dado, batang pinang bagomok dipanjeknyo. Yo dek arok mandapek si kacomato. Onde ginyang bana mataci, ginyang bana, asik. Onde goyang bana mataci, goyang bana. Lengga malenggo mataci mado kamudian. Sarawa lapang mataci baju lah cabiak. Tuntang bakatuntang, katuntang mado tarawih. Tatutuik tatilantang, batang pisang dipanjek. Dek si Gaek panjek lebih. Oke, request lagi. Ini lagu. Ilalang kutang barendo. Tantang kuruang sayang. Ah, gilo, yang ma lagunyo tu, Abang Lunang? Lagu apa tu? Request apa tadi? Takabek Gadih Rantau, Takabek Gadih Rantau. Takabek di Rantau. Takabek Gadih Rantau. Masuk den ko. Ko den lambian ko ka kapalo jam ko. Alun eh. Oh, berarti tu Surya ni sako den tadi. Eh, moling eh. Lagu baru tu ha, lagu yang ma tu tari? Oh, Rayo di Rantau. Rayo di Rantau. Rayo di Rantau. Cinto tagayuik di batang pisang atau cinto tagayuik di batang pinang? Atau I love you, I love you, I love you tu. Iya. Usah lapeh. Nah, itu do, ado yang apo tu mah? Panek di awak, apo di urang tu ah? Rancak bana ruponyo, kok kayo bana dek harato, dak denai tadayo, cinto denai apo adonyo. Buah bana titian kayu, ukia bana biaso janji. Oke, yang panek di awak kayo di urang. Lagu terbaru tu, ayo, oke, oke. Unang elok tuka lah, Damin. Apo yang ka tuka, Bang? Landa. Lagunyo, lagunyo tuka. Yang apo Danda, panek di awak kayo di urang tu ah, caliak ko. Kayo, kayo. Nah, itu doh. Tu alai. Weh, Rehan, Mas Rehan, selamat bergabung, Mas Rehan. Welcome to back. Aduh, welcome back to my channel. Welcome back to, oh, welcome to back. Welcome back, back, back. Welcome to my guys. Alah, welcome to my guys. Welcome back to, welcome to back, welcome back, back, back. Yang panek di awak kayo di urang tu. Ko dah main nah, cari situ chordnyo. Panek di awak kayo di urang. Ado chordnyo situ mah. Cubo cari lu deh. Subscribe ya guys, subscribe, subscribe ya guys. Jangan lupa di-subscribe. Subscribe ya guys, jangan suka di-subscribe, subscribe. Kita jarang-jarang live guys, karena paket tak ada. Iya, itu makanya YouTuber nih. Kita bangsa ini pakai wifi. YouTuber bangsa yang kayak gini nih guys. Susah. Capek, lamo bana, lamo bana malamo. Wah, cari liriknya lu. Panek di awak kayo di urang. Malam-malam bayi, ayo mama. Malam-malam bayi, yo, yo, sayang. Lamo bana macam itu. Alah, alah. Ah, tu mah nyo. Si Nona, si Nona. Apo? Singkek alah di. Ah, iya tu. Singkek, singkek alah, singkek, singkek alah. Singkek alah diuleh. Sayua alah disambuang. Kok singkek alah diuleh. Tanang lah, dua. Tanang lah, dua. Situ. Mano deh? Singkek alah diuleh, sayua alah disambuang, iyo diuleh sampai juo. Emang arah panek ya? Nasinya mana, Kak? Ah. La, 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 olai, la, olai, pucuak lan. Gamat. Isi abang ko gamat nah. Lagu gamat dah. Gamat. Ah, gamat emang. Nah, iyo. Anak tiung si tiung. Inyo lah kaluar sakali ya. Rantau si kayu jati. Nak tiung, nak tiung. Nak tiung nanda. Nanti tidak kaluar lah, Bang. Anak tiung si burung tiung. Si kayu jati. Anak tiong si biruang tiruang, tingga di rantiang si kayu jati. Oi adiak kanduang, usahlah bingung. Tapuak-tapuaklah tangan sayang, marilah manari, mari manari. Biarlah hilang duso di hati. Ko baa ko ndak putar? Ah, oke lah. Nah, lah tingga ciek urang manon. Siapa nan tu? Duo tu. Cia, Cia sayang. Kurang hafal lah aku. Mapak sae. Cia sayang tu, cari Cia sayang tu. Aku lari Indonesia apa lain. Lagu terbaru, Bang. Iyo deh, udah diusahain lagu terbaru tuh. Tapi nggak hafal-hafal, yang main gitar tuh si produser. Mohon maaf lahir dan batin ya. Alah lewat puaso bala. Eh, iya. Kita mau beli gas dulu. Mau beli apa? Gas. Oh. Jajuk. Gas ada, Bang? Ada gas. Gas, gas untuk masak, ada gas. Gas, gas. Abil. Gas, gas. Iya, gas, ah. Gas yang 33. Menghilanglah dari kehidupanku. Halo Kola, halo Kola, halo Kola. Yang telah hancur, kehadiran sosokmu kan menyiksaku. Biarkan di sini ku menyendiri. Bersamanya di sana, dengan dia yang ada segalanya. Senang-senanglah sepuasnya. Biarkan di sini. Alah kalua Bang Randa, Cia, gua nyo caliak ah. Lah bara lamo indak muncul. Alah, lah hilang. Ica. Abang lalok tadi, Ca. Abang pulang karajo, Bang, sumalam tadi. Baa caro abang pulang pagi, ibarat tu nak abang baleh WA Ica. Kan ado batali ko banyak lah, Bang. Kan tali api lah, tajun lah tali ko, Bang. Yo, pino kan jaleh bana deh. Minang kocak. Lagu karap di rantau, Dal. Oke. Karam di rantau, den dak tau doh. Den haro-haro. Den pandang sajo. Oi, adek berjilbab ungu. Lai kenal Bang Afdal jo awak? Tari Revaliza. Insya Allah kenal, insya Allah kenal. Kalau mancaliak wajah mungkin kenal. Soalnyo abang jarang kalua, abang nak rumahan. Abang lockdown. Iko baru ka normal baru. Lockdown kan Indonesia. Episode bara lah dah? Au. Lockdown kan Indonesia, episode 3, 4, Saruk Kuaci. Kadang nak salah. Oke, lanjut. Kita lagu Batak, ya. Manangah urang pambahenan ki. Sai anjumah, sai anjumah, itu rahsia. Patah ada, yo. Nama lagu ni? Ado Lana, dia do bosirna rahasia. Umbai sai buru, oh tua itu. Walau tu ngado na salah namu bae, dengan pasingot hasia. Molo huri mangi, bambae namini natuan. Caam lagi bali gas, gas untuk masak. Tea teki. Sifat tabot sirso ada namai. Dibaikon mangarsakan. Molo ado nan salah, manang nan urang pambahenan ki. Sai anjuma, sai anjuma, itu rahasia. Sai anjuma, sai anjuma, itu lagu. Ado tarik rumah kau. Ada. Baru hitam payuang. Dia tak perlu ban, yang penting tu ado, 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 ado. Ya, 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 ya. Terser. Paiste jam 6. Kecuali pulang sekolah, yo mah. Ndak ado urang nonton. Ado tar, Yud. Tadi gua mananyo tadi gua. Abang Caam anyo aja. Aja. Caam nyo bali gas untuk masak. Ado lo gas, guys. Abang tu gay. Caam nyo ado lo, oh, kakak tadi, Kak Yuli tadi. Ado lo gaya, gay. Ado lo gaya, gay. Ponakan Paman Dede. Oh, Tari ponakan Paman Dede, Tari. Yo, yo, lai tahu. Aku amak eh, kau anak eh. Oh, amak anak lah. Kau amak eh, kau anak eh. Oi amak, oi anak, jan dipaso den. Eh, cam nampak. Serlik. Oh, di YouTube cam nampak. Cam ko ndak paralu nampak di YouTube ko doh. Nyo jelek. Kau amak eh, kau anak. Sama saja. Balik yo, itu yang di laut kamu rumah. Tasko. Ah, tu ah. Bali samo pacah HP ko kan tu. Tunggu dah, tunggu dah, cek dah, cek dah, cek dah. Kade Magnum, pantang namo kade nu lai, kade Magnum. Magnum, yo, yo. Kade Magnum. Oh, galak, Pak. Kade Magnum. Mati dah, dan. Cari badan gua. Cak. Lapik buruak dalam samak. Walaupun buruak, ndak iko doh. Ha, lapik buruak dalam samak, walaupun buruak pitih banyak je. Yang mau mesen baju ini bisa di Lado Hijau Clothing. Follow IG-nya di Lado Hijau Clothing. Jan follow lo. IG saketek follower baru ini, pasu-pasu urang. Namo surang manggaleh tu yo dah. Asik. Dah, dah, dah. Ya dan guys. Aja secara lo. Asik. Dan ada nambah palcet. Hari ini ku dendangkan lagu yang ingin ku nyanyikan. Terkenang sama kenangan. Nang kocak tu ah. Nang kocak lagu karam di. Indak, lapik buruak dalam samak, walaupun buruak parangai banyak. Nang kocak ang apo? Indak. Lapik buruak dalam samak, awak buruak parangai banyak. Semoga sukses selalu di Jalan Surokaci. Amin, amin, ya rabbal alamin. Terima kasih. Asik. Dadah. In, akun Ur. Oke. Korea Pi, Korea Pi. Korea. Ko nak korek ko plus dus, plus dus, namo ko plus dus. Plus dus nyo ado egois plus dus. Entah awak mencus nyo plus dus nyo lagi he. Aci abang urang ko ah. Tapi buruk dalam samak, awak buruk parangai banyak lo, sudah buruk parangai banyak. Aia den baminum yo. Hey, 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 hey. Lagu ko lah tigo kali, guys. Lah tigo kali lagu ko. Kito pindah ka lagu santai. Ah, capek, capek. Eh, oke. Pop mie pin je. Pop mie pin. Halo, gua ada. Terserah, up to you. I love you, I miss you, I hate you. Alah gua, ko Afdal. Kang. Alah. Tu. Promotan Kade Zaid, cie. Alah, alah, alah. Oke, kita lagi duduk sekarang di warung Zaid yang bernama Warung Magnum. Warung Magnum. Rokok 1.000 sabatang. Warung Magnum, Warung Zaid, wifi bayar 2.000. Oke guys, jangan duduk di sini ya guys. Pengeluaran terlalu banyak. Tapi orangnya baik kok guys. Kita juga menyediakan alat-alat buat camping, camping, outdoor, outdoor, adventure, terserah lah. Pokoknya adventure apa? Iyo, lidah aja lah basalik-saluik. Ah, yang penting ado rental lah. Itulah alat-alat mandaki atau ka pulau bagai, buliah bawa cewek, buliah bawa urang pulau. Oke, hanya ada di Kadai Zaid, di Pasar Laban, di Pos Teluk Kabung. Sabuyan dale yo tuan. Bayar endorse dan pulau, udah ada sampaian lah. Si Sutan Mudo, si Sutan Mudo, hingga ka rumah si Sutan Mudo. Ah. Dio ndak namo balagu doh, guys. Ayo, lanjut, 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 lanjut. Panik. Kok malawak awak beko, beko lah. Penonton masih kurang baru, ah. Baa ka malawak. Lah, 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 dan satu lah, dan nambah mah. Lah. Pokoknyo di Kadai Zaid ado manyewa-nyewa tenda, guys. Ah, kayak parlak, ko, lapik, lapik matras. Buruk dan samak. Yo, lapik buruk dan samak. Ado abang duo. Hah? Masih abang gabung ko. Ado, Mas, panduke ketek, nyo nak bayar pajak ilegal lo. Kak suruh paci. Kak suruh paci, beko nak buli do kadai Magnum ang leko do. YouTube. Ang nonton live Lado Ijau Sarok Paci. Minangkan bungus. Jan ang skip iklan eh. Buli kayo kami. Hari-hari ku lewati hanya sendiri tanpa kekasih. Wang tu. Buruk. Tapi tetap ku nikmati. Ti, ti, indahnya hari tanpa tabakan hati. Oh, oh. Bapak, tangan ambil, dia tahu goyang. Ingin menjadi setitik awan kecil di langit. Berhasil nyuci anu. Bersama mentari. Oke, Fatia, selamat bergabung di Lado Ijau. Walaupun ku sendiri, tapi aku masih ada. Masih ada cinta di hati. Merindukan, rindukan sentuhan, sentuhan wanita. Ku curahkan semua, semua hasrat di jiwa yang telah lama ku pendam. Oh, oh. Aku ingin menjadi setitik awan kecil di langit, bersama mentari. Walaupun ku sendiri, tapi aku masih ada. Halo, Bang Sandro Lesmana. Selamat datang di YouTube channel kami. Mau request lagu apa? Yang jauh di rantau, beko takana kampuang gara-gara kami, beko lah, Bang Sandro Lesmana. Iko produser kami ko. Ko ha, ko. Cari Pino lah baranak. Ah, aku Pino jo anak-anak kini ya. Ah, pandai ini. Lah pandai kini baranak eh, lah subur eh. Subur eh, subur eh. Lah terbukti. Terbukti, Bang Sandro. Amalan, Bro. Ah, Abang Sandro alah kecek. Yo alah baranak, kalau alun minta tolong, Bang. Tolong, Bang. Kami siap menyiapkan jasa. Jasa, anak kami minta tolong siko. Ah, aku nan tagih-tagih siko, Bang. Ndak usah dibayia, kami jasa. Kami cukuik jasa gratis, ndak usah dibayia. Dijamin keturunan seperti bule. Bagalomok. Mak Tuan gaya lai. Alah, Mak Tuan. Yo, awak jo badut baduo, caliak lah, awak jo badut baduo. Ah, aku badut dah. Ini nak Ismail bukan nama ngomen. Hei, dia nak Ismail bukan nama ngomen. Hanya buka aib gaya. Tak tahu je lah, Bang. Cici, orang balok. Main sasak gadang, kan. Ndak ado yang ka manonton lai ko, guys. Awak ka ditunggu lai ko. Lah panek kami balagu dari tadi ko mah. Ada piti yang dah. Ada piti mangani kadai yang. Kadai Magnum. Kadai Magnum. Nyo wifi sini pakai yang. Kalau pakai yang parai deh. Selamat datang, Wilda. Apa kabar, Wilda? Sehat? Semoga dalam keadaan sehat walafiat. Semoga dalam keadaan jomblo. Jomblo, ya. Wilda S.Pd., ya. Ini belum jadi SH, SH. Iya. Mau jadi artis dulu. Nyo nak nio kuliah lai doh, nyo nak taraso pitih deh. Pitih itu lah banyak nyo, nyo nak nio kuliah lai doh. Ah, lagu Minang, eh. Isuak gelar urang diagiah namo Ilham YT. Gelar, YT. Gelar. Ilham sarjana YouTube, SYT. Gelar, gelar si Rama-Rama. Mari pulang, marilah pulang. Marilah, eh. Jan, bubar urang beko. Beko den patah kapalo ang tu beko. Lah bara paket den abih urang ko, ang bubaran se urang. Ah, lagu lah kenal. Kumbang babega datang manyaro, asa tasenggek. Lagu takana jo kampuang ciek ah. Oke, masuk. Masuk. Lubuak Basong Banda Kali, langsuang sakali. Onde iyo. Bugilap. Kampuang nan jauah di mato, Gunuang Sansai bakuliliang. Den takana jo kawan-kawan lamo, sangkek den basuliang-suliang. Panduduaknyo nan elok, nan suko bacilok rokok, sakik sanang samo-samo ditangkok. Den takana jo Sandro, takana jo Sandro, induak ayam adiak sadonyo, raso maimbau-imbau den pulang, den takana jo kampuang. Oke, love you, terima kasih. Oke, makasih yang telah mengucapkan suara saya bagus. Apa sih lu, ah? Lu gajek, ah. Cobalah kita bahasa Indonesia. Janganlah begitu-begitu. Lo gue, lo gue kayak gitu. Apa sih lu ah? Ganggu aja. Ah, lu gaji aja, aja aku. Ah, begitu ah. Tak masuk kayak cakap. Jajo aku. Makin malam makin menjadi ya. Ami. Halo, Ami. Bergabung. Apakah kamu udah hamil atau belum? Ami bergabung. Hamil lah, hamil. Ah, Amni lah hamil kan? Oke, selamat atas kehamilan Amni yang ke-9 bulan. Sembilan mah. Anak yang ketujuh. Oh, anak yang ketujuh, udah nah. Banyak dibuang kemarin. Abang itu. Iyo. Itu kini yang jadi ya, kok. Alah jadi berudu, berudu berekor kecil. Lah 9 bulan nak, Ning. Manikah bara bulan baru? Manikah baru 3 bulan ko baru. Ini cilok Star mah. Cilok Star. Cilok Star. Yo gigi tarik, gigi tarik gadang, pelek jari-jari tu ringan. Tu kancang lari Honda ko. Oke, jangan lupa and subscribe dan jangan di-like. Woi, jangan lupa and subscribe. And tu akhiri. Akhir subscribe. Jangan lupa and subscribe dan jangan di-like. Komen yang buruk-buruk tentang kita, oke? Bagaimana Afdal? Bagaimana Caam? Nyo sudah balagu, nyo lantak surang deh. Wah, lah, kurang ni. Ada nak lu lai? THR, bah, THR. THR. Biaso kalau tunjangan. Biaso kalau hari rayo mah. Bau anak salah weh, bau anak salah, ambil saja bantu. Kalau hari rayo mah. Kalau lebaran mah kami dapek baju salai sorang. Patang bah ka mangaluan inyo. Ya. Lockdown mah. Lockdown mah. Alah 9 bulan, nikah 5 bulan baru nunggu hari se lai. Kan iyo batu isi kami tu ah. Siap-siap Amni, anaknya naik mimbar di malam Ramadan. Dapat bantuan. Ondeh, ondeh, astagfirullah. Masih ingatkah kata-kata kita dari awal? Astagfirullah. Pino lah bakao, lah bakao naik mimbar patang, kiro nak untuak nak namo inyo. Kiro pini, dak pino. Naik mimbar bantuan fakir miskin. Indak, anak yatim. Oh, itu paling. Kalau bambi yang jauh. Tenda, kompor, nesting, keren, rental, dan datang ke Pasar Laban, Toko Zaid. Toko Zaid. Oke. Magnum 1000. Toko Magnum 1000, bisa cek langsung kalau mau ke pulau, langsung aja tenda, matras, hammock, Oke, sleeping fakultas bag. Tenda, eh, fakultas. Kualitas tenda bagus. Dan kerelnya juga baru-baru, tenda juga baru, tapi bolong dikit kena abu rokok. Ya. Itu, Iyo. Itu kawan Caam patang minjam. Ndak lo rental lo, pinjam lo. Oke. Caam bacaruik, guys. Jangan lupa di-unsubscribe. Jadi akhir biasa lah. Tu halus salahnyo. Halus salahnyo. Caam bacaruik, guys, jangan lupa di-unsubscribe. Oke, bagi fan Caam, jangan mau sama dia, udah jelek kayak badut. Nah, oke. Makanya nggak boleh sabuik-sabuik itu. Malu kita sama netizen. Lah siap se lagu, Eca. Yui, itu lagunyo batu. Kita selingkan dulu dari lagu, kita mau tahu ta, mana tahu kita dunsanak. Ya, gitu. Nggak salah makan baru apa, nak basuh-basuh. Nyo lantak surang nyo, ah. Ah. Kadu, kadu. Kadu. Ah, ko badut. Aku bini Pino. Aku bini Pino samo anak eh. Iya. Ah, aku Pino. Mu anak lah satahun ni nikah 2 bulan baru. Bulan baru. Bacaruik di ma nyo suruak ni kiro-kiro anak. Coba guys, komen, komen sebanyak-banyak mungkin. Malu kecil. Bagi, anak ya. Bagi komennya yang anak yatim kau modal cek. Alah. Calik, calik, calik. Muram ni. Oh, ado lah lamo Amni. Kalau Amni, ah, bakao anak Amni anak yatim bisuak. Ondeh. Nah, elok muncuang lah itu doh. Tu muncuang nak bacirik sabanta ko, bacaruik kareh-kareh. Nah, baa dang tawak ang den carian ko Amni ni, ang ni ang. Niat yang buruk untuk kawan, cak, buliah kawan tu sehat selalu. Lah, diniakan kawan tu yang buruk-buruk. Lah banyak pitih ang ado dah tadi lah. Alah, lah, lah, kayo lah makan Pop Mie, wak, jual makan nasi dari pagi lai. Sana ancak lah pasang kamera GoPro sakecik. Jan, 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 jan. Ilang beko. Bajalan Cik Dona ko malam ilang. Acek paja lalu lah. Lalu lah lem ni ujan hari marinai nak manjek katuang. Sok imut, eh, sok imut, badut, eh, badut, sok imut, dah ado ke tampang dan sosok rancak, caliak lah, caliak lah, guys, ah, caliak lah wajah-wajah gua, ha. Lama kalua lai, ndak. Ndak ado yang manonton doh, yo, bak ari lah malam, dingin, urang lah bi mamanjek. Walaupun Amni ndak ado nonton, nah, di YouTube urang lah ado yang nonton, nah. Ah, tapi yo. Urang nonton, ah. Eh, banyak urang nonton, mana tahu den doh. Si. Ang pakai lah masker dah, nampak mana tu, Am? PSBB. Yang minta foto ka Caam, silakan turuik di panjaro Kapolsek. Dah sabu dah? Ado sabu dah? Tambah lah. Dah, sakau dah. Sabu dah. Menghilanglah dari kehidupanku, tinggallah dari hati yang telah hancur. Kehadiran sosokmu kan menyiksaku. Tinggallah di sini ku menyendiri. Bila bersamanya di sana, dengan dia yang ada segalanya, senang-senanglah sepuasnya. Tak nampak muko den, wak. Di sini kembali. Lagu Reni ko, ah, ko folder ko. Pelajaran berpisah Reni dan Afdal. Berpisah Reni dan Afdal. PNS Pino. Emang Pino PNS? Prin Pino. Strong woman. Di villain. Kan bali villa lo mulo. Buek villa pulo, kasih pulo. Oke, abang-abang sadonyo, sekian terima kasih dari kami, Saro Paci. Jalan-jalan. Semoga menghibur. Si banyak urang manonton baru. Lah kos ko baru. Semoga menghibur. Alah, malah lah, parah lah, parah jam. Wah. Ini ka dia, bisa di-up mana di-upload? Bang Pino suruh lagu cak, eh, cek, ah, cek Sandro, ah. Belah, belah, belah. Ah, apalah, cek, kemari lah. Kami tunggu hari bunyi ya, belah, sekolah. Agus Tony, lagu request. Oke, Agus Tony. Aku kurang aku mah Agus Tony ko, ah. Yo. Ah, nyo gaya-gaya lengah lah, gaya ang kecen mah tak tahu dah nambang, eh. Ji. Oh iyo, tu je buka situ. Le, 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 le. Ada, ada, Pak Aman ini, oh. Gadang, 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 gadang. Gadang, gadang, gadang. Lamak itu. Ini, ini, ada siapa? Urang menelpon, urang menelpon. Manga ado nyawai-awai ko, guys, ah. Balik, balik, balik. Oh, aman, ya, aman. Ado kaba guru, guys. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga sukses. Doakan selalu kasih, selalu sukses. Kalau asik. Ah, assalamualaikum. Dadah, guys. Normal balik, ya.